Ullumi sapaassuarmi siullermi Maniitsumiorpiup pikinneqarnera sila issikkaluarluni unerisimasoq ingerlanneqarpoq. Ileqqoq malillugu orpiup pikinnginnerani Iliap oqaluffiani naalagiaqatigiittoqarluni. Maniitsumiorpiup pikinnera ilaqutariippassuarniit peqataaffigineqartarpoq. Meeraaqqaniit utoqqarnut peqataasarlutik. Orpiup pikinnissaanut issariarnernik quliniit ammut kisitsisuuvoq kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Jan Bøhler. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I'll be home for Christmas. You can plan on me. Please have snow and mistletoe and presents on the tree. Christmas Eve will find me where the love light leads. I'll be home for Christmas. Oh, yes. If only in my dreams. I'll be home for Christmas. Uattaaq kommunalbestyrelsinnerlu Qeqqata Kommuniani tamassi tikilluaritsi orpiikinneranullu. Asasakka nunaqqatikka sapaassuit siulliani tamassi qamannga pisumik pilluangaaritsi. Nalunngisatsitut una Uffik Maniitsup illoqarfittut ikinngutaaniit Esbjergimiit tunissutaavoq. Taamaammat orpipput tamatta paarilluartariaqarparput. Juulli ilaqutariittut, kateriiffittut aammalu asanninnermik pilluarnermillu neriunnermillu tunisisarpoq. Eqqaamaqaagut toqukkut qimagussimasut neriullutalu qimagaasimasut juullip tipaatsunnartuanik pilluarnartumillu tunineqarumaartut. Naggataatigut aamma qujaffigilaarniarpara Jan Nielsen orpik ukiut 40 sinnerlugit qullitaa isumagisarsimagamik qujanaq. Ajunnginnerpaamik tamassi juullisiornissassinnik ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaallusi pilluaqqungaarpassi immissinnullu paarilluarisi qujanaq. Maniitsup orpiaa ukiuni kingullerni ilaatigut silamik ajoquserneqartarpoq anuersuarnerani napisarsimalluni. Ukioq mannalu angallanneqarnermini aamma ajoqusertorneqarsimalluni. Noah Taataagut napisimavoq. Kommunimili sulisut orpik naliinnaasutut isikkoqalersillugu iluarsaasimavaat ajunngivissumik. Taamaasilluta ullumi sapaassuarmi Maniitsumi orpiup ikinneraniit ilanngutassiilaarpugut. Sinerissami isiginnaartartut tamassi sapaassuarmi pilluaqquassi, juullisiorluassamaarisilu.